Dison ro do hami tulangmuna marga Pakpahan. Las rohanami di partingkian on. Di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i. Tangiangnami tulangmuna, sai anggiat ma gabe keluarga na berbahagia hamu. Keluarga na mambahen las roha ni saluhutna keluarga. Jala mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Di las ni rohanami, huboan hami dison dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Anggiat ma tutu asi roha ni Tuhanta, sai tu tiona ma di hamu panggabean, tu tiona parhorasan, rap mudurudur hamu tu dolok tu toruan, manjalahi angka na uli angka na denggan i. Dengke sahat do on, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sahat ma pasupasu ni Tuhanta tu hamuna berenami. Songon hata ni situatua do dohononnami, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na boi tarpasahat hami sian hami tulangmuna, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Buka muna jolo patuju di jabu. Sahat ma tu solu, sahat ma tu bontean. Buka muna patuju jabu sini. Pasahat hami dengke on tu hamu. Jabu sini. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu.